Ci, rokka, Ci. Ci, rokka, Ci. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Coko, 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 Ci. Ci, coko, Ci. Ambu la, Mas. Messi. Mano', mano'. Dur. Coba, coba. Ci, rokka, Ci. Ane tèmor ngana. Iming-iming Junior. Idon. Gol, ya, yocol, kana' dâ' sapa, rè? Juli. Ya Allah. Dong. Sorry. Ayo, dong. Adhu, adhu. Sim. Mata kotor sekali, Bapak, dengan tas. Dewasa aku ini. Hah? Ada gue pulang. Aku pulang ya. Duh, ya, Din, sapa rè, kana'? Bâ, bâ, bâdâ rèng ta' ngatèla dhâggi', ro. Aduh. Kalèlès cora' anu, yâ?